Йӗрке хуралҫисем те парне тума васкарӗҫ. Росгварди хастарӗсем «Малютка» ача ҫуртне ҫитрӗҫ. Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗн ӗҫченӗсем вара тӗп хулари арҫын ачан ӗмӗтне пурнӑҫларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулта кашниех асамлӑх кӗтет. Ача ҫуртне ҫитнӗ Росгварди хастарӗсем пӗчӗккисене те, унта ӗҫлекенсене те савӑнтарчӗҫ. Хӗл Мучи хутаҫҫи парнесемпе тулли пулчӗ. Унта пылак кучченеҫсем, пӗчӗк ачасене куллен кирлӗ япаласем. Пирӗн ача ҫуртӗнче ачасем мӗн ҫуралнӑранпа 4 ҫулччен пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ачасем нумайӑшӗ хӑйсен ҫемйине тупрӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Республикӑри Раҫҫей гвардийӗ пирӗнпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Вӗсем пире пулӑшсах пыраҫҫӗ. Ҫак пулӑшу ҫӗн ҫул умӗн пире питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Тавтапуҫ вӗсене. Йӗрке хуралҫисем 5-мӗш ҫул «Малютка» ача ҫуртне пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ырӑ тума пӗлни, ачасене хавхалантарни пире хамӑра та вӑй хушать, терӗ Росгвардин регионти управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Андрей Спирев. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑнса Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин Шупашкарти 10 ҫулти Илья Голубовскийӗн ҫырӑвне Ҫӗнӗ ҫул йывӑҫӗ ҫинчен илнӗ. Унӑн ӗмӗтне пурнӑҫласа Марина Абрамова аслӑ инспектор тата управленире ӗҫлекенсем арҫын ачана велотренажер парнелерӗҫ. Ҫемьере парнене хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Ку вӑл чӑннипех те кирлӗ хатӗр. Илья мӗн ҫуралнӑранпа шалкӑм ҫапнипе аптрать. Тренажер ӑна сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшӗ. Ывӑлӗ пурнӑҫра хӑй тӗллӗн пурӑнма пултартӑр тесе тӑрӑшать Надежда амӑшӗ. Илья ахаль шкулта вӗренет, лайӑх паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать. Ҫитӗнсен массажист е тухтӑр пулма ӗмӗтленет. Манӑн почерк шур халатлисен пекех нимӗн те ӑнланмалла мар, шӳтлет арҫын ача. Темиҫе ҫул ӗнтӗ вӑл следж хоккейла вылять. Ушкӑн икӗ эрне каялла Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртура 3-мӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Тренажерпа кашни кун шкул хыҫҫӑн пӗр сехетрен кая мар хатӗрленӗп, шантарчӗ хӑнасене Илья. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Надежда Александрова, Вадим Владимиров, Дмитрий Макаров.